No la miro s'ispesa unu saludu 'e coro retzeda cara zente dae Maria Teresa. Ne custu mutu brillante e lu canto dae coro pro custa zente mia custu mutu brillante torren a dom'issoro a sa terra nadia totu sos emigrantes e lu canto dae coro totu sos emigrantes a sa terra nadia torren a dom'issoro pro custa zente mia torren a dom'issoro totu sos emigrantes a sa terra nadia e a sa terra nadia. Ne in lughe s'avreschida t'ido gemma brotende de alvure ispozada in lughe s'avreschida sempre sol'ispuntende poi de ogni nottada gai est totta sa vida t'ido gemma brotende gai est totta sa vida poi de ogni nottada sempre sole ispuntende de alvure ispozada gai est totta sa vida sempre sole ispuntende poi de ogni nottada. Ne mi ponzo a cantare versos de presu e canu poi cosa de valore e mi ponzo a cantare cun su coro in sa manu s'est chi mi das amore penso a ti dimandare poi cosa de valore cun su coro in sa manu penso a ti dimandare s'est chi mi das amore. Versos de presu e canu penso a ti domandare s'est chi mi das amore cun su coro in sa manu. Ne nidos a fiottu sunu sos usignolos dae logo lontano e nidos a fiottu Ok, ben trovati, benvenuti a tutti a questo secondo memorial di Zio Sala Piemonte. Come consueto, ormai tradizione, cominciamo noi ad aprire, rompiamo il ghiaccio e facciamo un pezzo che abbiamo fatto tante altre volte, adesso era un po' che non lo suonavamo. Tottumpare! Trallalleru, trallalleru, trallalleru là, trallalleru, trallalleru, trallalleru là. Mi l'at nadu finza Barore chi su malu disizu bochit s'amore, e si bochis s'amore, intro a tie si nd'iscudat su sole. E si ti cantat su coro, tue drommis sonnu de oro. A s'omine totu intreu, as a narrer cussu est frade meu. Totu umpare unidos cantende pro s'amore, amus a frimmare unu pagu 'e dolore. Totu umpare unidos ballende pro s'amore, amus a leare pro su culu s'inguglione. E trallalleru, trallalleru, trallalleru là, trallalleru, trallalleru, trallalleru là. Mi l'at nadu finza Gavinu, chena amore essit malu finza su 'inu. E si buffas binu malu, tue puru faghes binu malu. E si che tiras binu 'onu, nd'as a dare finza in donu. E cun su fiascu intreu, beh, saludu, cumpare a frade meu. Totu umpare unidos cantende pro s'amore, amus a frimmare unu pagu 'e dolore. Totu umpare unidos ballende pro s'amore, amus a leare pro su culu s'inguglione. E trallalleru, trallalleru, trallalleru là, trallalleru, trallalleru, trallalleru là, trallalleru, trallalleru, trallalleru là, trallalleru, trallalleru, trallalleru là. Totu umpare unidos cantende pro s'amore, amus a frimmare unu pagu 'e dolore. Totu umpare unidos ballende pro s'amore, amus a leare pro su culu s'inguglione. Totu umpare unidos cantende pro s'amore, amus a frimmare unu pagu 'e dolore. Totu umpare unidos ballende pro s'amore, amus a leare pro su culu s'inguglione. E trallalleru, trallalleru, trallalleru là. Dai tutti, trallalleru, trallalleru, trallalleru là. Dai, trallalleru, trallalleru, trallalleru là. Trallalleru, trallalleru, trallalleru là. E trallalleru, trallalleru, trallalleru là. Trallalleru, trallalleru, trallalleru là. Allora facciamo il secondo pezzo, scusate i problemi tecnici ma quelli ci sono sempre, eh, il bello della diretta. Comunque il secondo pezzo facciamo, facciamo un classico della canzone sarda, che è sos bascos e che è sos irlandesos, nella versione dei Canzone che è riarrangiata da noi, una versione acustica. O Sardigna custa est s'ora chi ti deves ischidare e sos sardos totu umpare si nde pesen. an serradu. A sos meres coloniales aberide trumba e fogu ca non paret prus su logu pro su chi nos an fatu deris ca non paret prus su logu pro su chi nos an fatu deris como a Cuba tando in Vietnam irlandesos che-i sos bascos movidebos omines sardos bos devides ischidare movidebos omines sardos bos devides ischidare no pius votos no pius listas no pius trufas de eletziones solu bandas comunistas pro sa sarda rivolutzione solu bandas comunistas pro sa sarda rivolutzione. In su monte e in su pianu, in su pianu e in su monte, e cun s'istendardu in manu, ch'est s'istadu de su sardu in fronte, e cun s'istendardu in manu, ch'est s'istadu de su sardu in fronte. Grazie. Bonu sero a totu e benennidos. Benennidos a sos poetes e a sos cantantes, benennidos a totu. Benennidos a su segundu cuncursu de su Prèmiu Salàpiu Monte, babbu de Marieddu, dae su truncu Sascia si narat. E nois deo torro gràtzias a sos isponsor chi nos an cunsentidu de poder fagher puru custu sero, torramus unu gràtzia immensu. E lasso su micròfono a Rosa pro sos saludos. Bonasera a totus, bene agatados. Deo comente a nau Dolore potzo solu ringratziare po essere benidos a inoghe in custa a su segundu atobiu po cantu pertocat a su seus nominando a su babbu de Marieddu Serapiu de Monte. Deo est un'omine giustamente chi non connosco, non seo deo si Non seo de custa zona, ma apo imparau a connoschere, connoschendo a Marieddu e connoschendo custa 'idda, a connoschere meda gente de de custu logu. Apo cumprendiu e apo bistu ca custa 'idda est ricca de poetas, poetas mannos chi non che funt prus e chi funt lassando e chi ant lassau arrastos bonos a is figios e cun s'ispera is nebodes, ma custa mi parit una gherra purtroppo chi chi seus perdendo. Ogni 'orta ogni 'orta chi atopiaus seus sempre neus piciocheddos abbastanza mannos e purtroppo non non nc'arrennesceus a a a fai intrare in custu giru gioventude, però nosu che dda poneus sempre e E sigheus cun cun ibetu sempre e cun determinatzione in custa cosa. Scuseimi chi mi seu allonghiada in custa cosa, ma est necessariu ogni 'orta de dd'arregordare poita ca veramente teneus bisongiu de poesia, de chistionare in sardu e e de essi soprattutto unios tra nosu. Gratzias a bosateros de essere inoghe. Bonasera a totu e benennidos a custu apuntamentu meda importante po sa cultura sarda. Nois comente associatzione semus dae su duamiza e deghennoe chi semus giutende a denanti s'identidade sarda. Est un'apuntamentu importante, comente apo nadu, su 'e oe po sa poesia, po sa limba sarda e po s'identidade sarda. E nois comente associatzione semus dae su mese de noe, comente apo nadu, giughende adenanti custa custa traditzione nostra, custa limba sarda e lu semus fatende impreende sos ranos chi sos mannos nostros nos an lassados e non sun ranos de annadas malas ma sun ranos de zente chi aian unu tzertu valore, poetes non solu babbu Sala Piemonte ma meda poetes de Ossi chi nos an lassadu meda valores e chi nois cherimus giughere adenanti peri sa Sardigna. E pro tantu isperamus chi custos ranos chi nois semus semenende in tota sa Sardigna prima o poi an a tichire e chi dian frutos bonos pro su benidore de s'identidade sarda. Babbu fut nàschidu in su millenoighentosbintinoe, fut fizu de unu massaju, tres frades de nonnu fun in sa Nurra, vivian in sa Nurra, babbu est su primu de chimbe fizos, est nàschidu su bintibator de trìula de su millenoighentosbintinoe, inie est crèschidu, no at connòschidu pitzinnia, no, est nàschidu inie, crèschidu inie, s'est cojuadu inie E at apidu sos fizos, deo so su caganidu de chimbe fizos, ed est vividu sempre in Nurra cun custu donu chi aiat de sa poesia, sempre inie. Poi in su millenoighentosessantasette si nde sun pigados a Ossi e in Ossi at potidu, gratzias a meda poetes chi at apidu in custa 'idda, afortigare su donu chi aiat de sa poesia ed est resessidu comunque a fagher puru garas poeticas non solu in Ossi ma in atras biddas, est andadu puru a a su circolo de emigrantes in Olanda e partecipaiat puru a concorsos comente podet esser custu chi semus fatende nois oe, chi fait su comune però, e bincheit puru carchi segnalatzione. E deviat narrer carchi cosa Frantziscu Dettori, invece non ch'est potidu 'ennere Deo cumbido, si podet, Giommaria podet narrer carchi cosa de babbu, Giommaria Pese, Giommaria Pese fut unu poeta de palcu issu puru, unu de sos tantos de Ossi comente Dominico Muresu, Peppinu Muresu, Peppinu Muresu chi li faghides unu applausu, Peppinu Donaera, iscujade, Peppinu Donaera est in Sardigna ch'at deghe poetes improvisadores naramus a bolu e nois l'amus in Ossi e quindi no lu tenimus contu a Peppinu Donaera. E Giommaria Pese est unu de cussos poetes chi at fatu gara poetica. Si cheres m'avvicino Giommaria, duas peraulas de de babbu, dai gai poi. Un'applauso e incoraggiamento. Poita Giommaria cun babbu si connoschiant bene, comente si connoschiant bene cun Dominigu, Dominigu no nd'at faeddadu s'annu passadu. Ite cheres chi bos nerza, Sala Piemonte fut unu de sos bravos chi apo connotu e b'apo fatu paritzas garas e so istadu sempre cuntentu cun issu, amus sighidu in varios logos e nos an aclamadu in varios logos e quindi l'amus sempre postu in artu sa poesia e issu s'est distintu comente at fatu totu sos ateros, bravissimu e in custu momentu no poto narrer ateru. Gràtzias a sa testimoniantza de Giommaria Pese e nois nos ringratziamus custas pessones chi nos an lassadu custu custa eredidade chi nois como amus su dovere, anzi una missione, nois la semus leende comente una missione, cussa de che giugher adenanti sa traditzione nostra e subretutu sa limba sarda. Bene, comintzamus sa serada cun sos poetes e comintzat Rosa e deo lasso su microfono a Rosa. E tando E tando cominciaus custa custu merie cun sa poesia e comente faeus sempre tzerriaus is poetas tzerriaus is poetas a manu a manu comente a grupos, no isco chi si podet narrer grupos e cominciaus, a mimmi mi tocat sempre a partire. cun Giuseppe Cubeddu, infati prima m'at nau, candu mi tocat, dd'apo nau su primu, at nau no. Giuseppe Cubeddu, prego. Est giustu chi s'onore si presentat cun ite 'omo, no? Bonasera a totu. Salappiu Monte, poete de palcu binchidore de meda prèmiu, istile sèmplitze e rafinadu e punghente, non mai est timadu in sos eccessos. Seppuru in tarda etade etade no at mai rifiutadu su gustu de s'isfida in sos palcos, atzetaiat sempre sos numerosos invitos chi lu invitaian. Saludo custa bella cumpagnia chi apo inoghe de fronte pro onorare a Salappiu Monte, omine 'onu e de bona zenia, peraulas e ricca de poesia. Li cherzo dedicare cun affettu e istima, era. Potat issu reposare in s'eternu cun sos anghelos circondadu a su fiancu de Deu e Maria. Fino custa pregadoria cun amore e paghe sintzera. Gratzie. Gratzie Giuseppe. Est ispetandu s'atestau, nosu cumenti a su solitu ogni 'orta s'imentigaus calicuna cosa. Scusai. Sa partenzia, dai. E cando si preparat, cioè benit a recitare sa poesia, Giosuè Sanna est de Sèdini. E poi a pustis si preparet Francesco Rosu, gasi che sigomente nosu non seus bonos a abarrare a chistionare meda in su microfonu po prendere custos custos Quindi a pustis si ligit sa poesia Francesco Rosu de de Orosei e poi Franca Carta de Olbia. Buonasera a tutti, siamo numerosi oggi eh? Vedo delle persone, delle, dei poeti bravi, ecco devo dire bravi. E niente, la poesia che vi presento in sardu logudoresu è abbastanza personale. Essendo un amante della natura e candu so cun pagu di di malumori mi potzu una bella passizada e la sola alla sola po ammirà e ascurtà tuccà cun manu cun devozione la boxi suia ringraziende lu Padre Eternu di custu bellu regalu chi s'at dadu purtroppo da meda jenti pogu apprezzadu devo di devo di chi Mi ndi torru sempri pius serenu e cuntentu. Sa 'oghe de sa natura. Cambiamo registro, da gadduresu a sardu, lu sardu, sardu, sardu diciamo anglo-sardo, ecco, perché io sono dell'Anglona e Comente comente ricavadi Sa 'oghe de sa natura. Bessidu est su sole caldu e geniosu tota sa natura de de lughe at pienadu. Solu in sa campagna a passizare so andadu e intendo incantadu unu cantu festosu. Est sa natura chi mi chi mi cheret faeddare, caretzadu da unu bentigheddu profumadu, unu riareddu apo aciapadu donandemi una gioiosu cantu chena si frimmare. Sos àivures a fiancu cun sos fozas movende mi cheren issos puru chin rispettu saludare. Cun a fiancu cuss'abba chi currit fintz'a mare Unu bella, una bella melodia mi so iscultende. Sos puzones cun boghe armoniosa a cantare cun d'unu sonu ch'alligrat s'anima e su coro. A sa tristura bati recreu e decoro incantadu mi frimo a iscultare. Cun su cantu de sos gabbianos meda giocundu, un'àtera 'oghe m'est giamende dae lontanu. Est su mare immensu cun totu s'oceanu in continu movimentu a ninnare su mundu. Alzio sa conca a chelu, su cole ch'est colende, allumadas si sun sas istellas cun sa luna. In silentziu cun de peraula mancuna paret siat cun a mie faeddende. Finida cun coro cuntentu sa passizada, teninde in coro cussa 'oghe geniosa e pura. Est sa 'oghe melodiosa de sa natura dae a mie sempre amada e rispettada. Ma s'omine de continu neghende tota sa belleza bellesa dae nostru Segnore donada, notte e die meschina molestada chena aer abbizu ch'est molzende. Grazie. E como tocat a de Olbia a no de Orosei a Francesco Rosu oh mi dd'apo postu a costau e fia giai ismentigandumiddu. Salude a totus. Jeo bos cherio nàrrere chi mi so sempre. Mi paret ca is sonos de is campanas si depeus abituare ogna mesora mi paret no. A Francesco a suono di campana. Eia. Ipo nande salute a totus. E bos cherio nàrrere chi a mie mi son piàghitos sempre sos pitzinnos ca mi 'achen torrare in dasegus a cando tenio oto-noe annos, chi m'adio 'atu una bitzicreta de tàula e chi imbeto sos pitzinnos de totu sa bidda a bìere custa ballentia mea. E mamma, chi 'it antziana ca est durata chentetres annos e sete meses, gai duretas totu cantos, mi 'achiat, ma comente an fatu totu custos pitzinnos de bidda a bennere a bier custa ballentia tua? Ca los apo avisatos chin su cellulare, o ma'. E cellulare su tuo mi 'achiat. Jeo dedico custa poesia a una criatura chi est naschita sete meses fachet. Sa poesia l'isco a memoria, però su comente chi sufro de irmenteriu mi tocat de bos la leghere. E antzis, si non m'iscutite la tamater bos la canto. Ah, bos la fachite su sugu. Fizu. Fizu ses arrivadu 'e pagas dies e ses intro su bantzigu dormende, chin sos ojos serrados e riende paret su sognu ch'as chi mi lu nies. Cando ries est ca ti an contadu chi mamma tua est morta 'e disisperu. Sighis a riere e naras, no est beru, ca como como sa tita mi at dadu. Ma sighi a sonniare pius cuntentu chin sos ojitos gai aperi e serra. Chi tenzas sos favores de sa terra chin sas istellas de su firmamentu. Sonnia sos sete nanos Biancanie, su gattu trinu chi. in sos istivales sa principessa chin sos capitzales o cuddas gianas chi an contadu a mie. Dormi fizu chin sonnu pius profundu e faghe solu sonnios de innossenzia, no penses mancu appena a sa cuscenzia de chie non nd'at pius in custu mundu. E cras cando t'ischidas ses già mannu Chin sas frases sestadas innotzentes de paghe chin bichinos e parentes e su restu 'e su mundu sena ingannu. Ma custu ninna nanna chi est finidu a s'iscuru est mancada sa currente. In mesu de custa marea 'e zente Gabriele est in su bantzigu dormidu. Su bator de s'undighesimu mese nasches Gabriel Canu a sambenadu de s'annu duamiza e bintitres Contas in parte pius fortunadu in daghi in mesu 'e montes tue ses ca ses de dogni bene cunfortadu sias s'orgogliu de babbu e de mamma e cantu nonnu tenet in programma. Grazie. Grazie Francesco. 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 E benit a recitare como sa poesia Franca Carta de Olbia. Sa prova. Bonasera a totu cantos, bene agatados in Ossi un'atera 'orta. E como anno a bos lezere cussu chi apo iscritu e chi devio lezere carchi tempus faghet e poi non bi so potida 'ennere e tando la lezo como. Como Frantziscu est bistadu, lu naro in italianu o in sardu, comente lu naro? Boh, non mi 'enit in sardu, lu naro in italiano, fantastico, cioè ti lu poto narrer ca veramente as tocadu meravigliosu. Quindi deo anno a lezer custu chi est un'atera cosa, ecco, versi sciolti, quindi non b'at rimas pius de tantu. S'intitola s'intitolat Dansa. Cando morit unu poete, una 'oghe lughente, si faghet istella Su mundu lu pranghet in mancamentu, su chelu s'allumat de oro, lagrimas in coro falan cun tristura, s'arcu 'e chelu est su consolu? In sos ammentos a lenu a lenu ca bi cheret tempus pro su dolu infinidu. S'idet sa paghe in ogros istraccos de sa muzere, de sos fizos. Sas paraulas sonan intro. Torran sos carignos in sa conca, si movet sa carena, sa cara risulana. Est acurtzu su poete. Est in s'àteru logu. In s'àtera parte chi non podimus connòschere. Unu mundu chi non s'idet. Sa via de sas ànimas lèbias. In ue su poete ispìritu como est. Amore mannu, pro cussu bivet sempre e caminat cun nois a cuss'ala. Comente sa morte. Sutta 'e sos pes nostros la giughimos, gai minnannu naraiat. Vida e morte sun frade e sorre. Si pompiamus un'arvule, sas fozas sun birdes. Siccas in carchi zassu. Ballan sa dansa comente una roda, ziran e ziran inghiriolande e nois passamos, chie a un'ala e chie a s'àtera, in s'eterna roda de sa naschida e de sa morte. E s'amore non morit mai. Grazie Franca. Como benit a recitare Pierino Devilla de Codrongianos. Custa poesia prus proe Tando custa poesia est pro destinada pro pro Marieddu. Marieddu ammentat su babbu poeta, deo a mama mia chin chelu m'aisettat. Sa poesia est custa. Mi mancat sempre de pius o mama mia. Ite no dia dare pro ti poder abbratzare e intender sa 'oghe tua che una 'orta. Invece, passados annos chi tue est morta, ma da su coro non resessis a ti che 'ogare. Cantas bortas solu provo a ti faeddare, ma senza risposta sempre so restadu. De custu bellu sognu luego ischidadu, pro s'eternidade apo cheffidu de durare. Sos cussizos mi mancan e su sorrisu e sa manu e sa cara de ti poder carignare e sa 'oghe tua melodiosa de iscultare mirare lu chelzo cando 'enzo in paradisu. Su tempus mama che unu che su 'entu che 'ola in d'una die lontana ispero 'enzo deo puru cun babbu inie m'aisettat de siguru si Deus cheret inie m'as a istare sola. Pierino, grazie. Eh, como Bobore Marceddu de Oniferi. Podeis recitare. Saludende a totus, bos cunfesso custa 'olta chi so benniu a Ossi guidau dae duos sentimentos positivos e non da unu solu, a abbojare sa zente, a recitare sa poesia, ma so benniu meda cuntentu peri po onorare su biadu 'e tziu Salàpiu, ca apo apiu sa fortuna e su piachere 'e lu connoschere, b'amus cantau peri paris, mi onorava della sua del suo insegnamento, ca est meda bravu, E partecipaia peri a sos cuncursos iscritos e l'avamus premiau in Oniferi, unu cuncursu che faghiavamus finas a una dechina 'e annos faghet, pro una bella poesia chi nos aiat imbiadu. Tando Marieddu primis nande chi tocat de nos impegnare sempre pius pro difender custu sardu, custas farfaruzas de sardu chi nos sun abarradas in manos ca non semus anglo arabos che a prima, inglesizande. E poi B'est su rischiu chi custa poesia e totu sas cosas de su mundu non b'acaten fra pagu tempus puru unu cras. Cras cras significat domani, beru? Ca s'umanidade est andende a marce fortzadas, a marcias fortzadas, verso. La scomparsa. Bis'atteros at a narrer, Ehi, esagerau, calmati Bobore Marcè, chi bi nd'at galu millennios de vivere. Bah, como bos leggio custa poesia e poi m'ades a narrer si tenzo rejone purtroppo oppuru no pro fortuna. Su titulu est Senza cras. Oe tando m'impigno ecante ecante a iscriere un'imbratu 'e terzinas senza pretesa de esser che a Dante, tzertu che cussas non essin divinas comente gai giamadas dae Boccaccio, ma nessi ispero resulten ladinas. Intantu sas disvinas che dispaccio pro intrare decisu in argumentu e cun rimas profanas già m'affaccio. S'umanidade in custu momentu no est zertu curende lizos d'oro cun petalos de paghe a ornamentu. Totu ja s'idet giaru e no l'ignoro chi su mundu est totue in cundierra ca in s'intragna Una preda at pro coro. E onzi istadu cheret parte 'e perra ofendende pro ponner in ruina sos populos totue intrende in gherra. Non solu in Russia, America, Ucraina, est continu su mundu in avolotu dae Libia, Uganda, Israele e Cina. Paghe mai niunu at postu in motu dae cando Cainu at mortu Abele solu cunflitos s'at bidu e connotu. Cun sentimentos ranchidos che fele assiros grecos egitzios persianos donadu non si nd'an durches cun mele. Senza posca citare sos romanos, sos unnos, visigotos, saracenos, gherras santas, crociadas, musulmanos. Sempre usende odios e velenos, violentzias tramende cun terrore, senza mai ponnere a sa gherra frenos, sighinde crudeltade e tantu orrore, sempre peus fintz'a a tempos atuales, Onzunu 'e frade sou su mortore. Arricchinde de bombas arsenales, distruinde Nagasaki e Hiroshima, mai de paghe donende signales. Antzis tocchende 'e massacros sa chima. E s'a s'uraniu abbandonu non das, de securu ch'arrivas cantu prima a li privare a sa vida unu cras. Còmplices nois de custu isterminu, ca brigamus cun grinta persuasa, cun pretesas de mazores domìnios, finas vivende in unu condomìniu. Apo finidu. A campare. Si a palas tuas. Non ddu 'oles? No, pensavo, est dubidosu. Est prima ora, ses a postu. E como recitat s'urtimu de de custa torrada de de poesias Paolo Brundu de Orani. Paolo est sa prima 'orta chi t'intendeus in mesu 'e nosu, un'aplausu a Paolo. E in s'intro, a pustis de Paolo, 'ògio avisare chi si preparent is cantadores a chitarra, quindi Maria Teresa Pirrigheddu, Matteo Dore e a sa chitarra Antonio Piga, Andrea Piga. Quindi preparaiosi, ine funt? Imboscaus. Prego Paolo, a te. Unu saludu a totus, ei est sa prima borta e non discio mancu si est s'urtima, mancu sa penultima, fortzis est peri s'urtima e comunque siat so veramente emotzionadu de custa, ringratzio totu cantos, bos ringratzio totus Ossi, una bidda bella e mi raccomando tratadela bene e achide bos la tratare bene custa bidda ca est bellissima e poi ringratzio sa poetessa nostra de Orane Sandra chi est un'amica mea cantemus paris in su coro. E m'at ispintu a partecipare chin d'una poesia, in una de sas medas poesias chi apo iscritu in totu sa vida mea, pensade apo iscritu duas poesias, apo contadas totu, duas duas poesias. E po nosu est un'onore a t'iscurtare tando. No, comente podides. Tutte e due li dobbiamo. Comente podides intendere ovviamente so una persona abbastanza ironica e s'ironia m'at peri azudau a essire dae una depressione chi avio e quindi la la tenzo comente una prerogativa mea, namus, una parte mea chi est inscindibile de me. E pro custu apo iscritu una poesia chi prima depiat essere una preghiera a Deus pro unu periodu de dolore mannu chi fio vivende, pro una istoria mai comintzada, e pro m'azudare peri a ciambare pagina no, e a buscare un'atera ad esempiu no, e duncas e poi dae custu est diventau una poesia ed est diventada apo comintzau a rimare e b'at essiu una rima comica e tando apo detzisu de la trasformare in ironica. Custu m'at sanau deretu de su dolore chi avio. Quindi apo comintzau chin sas lacrimas de dolore e apo agabbau chin sas lacrimas de risu. Custa poesia. E bos presento Daemi un'isposa. Si gloria cheres dae parte mea Essere amadu supra onzi cosa, o Deus meu, daemi un'isposa, chi siat bella o chi siat fea, pro l'adorare comente una dea, affettu e rispettu a s'amorosa. Li dia regalare una rosa, chi siat bella, ruja e profumada, chin d'un'aneddu 'e oro adornada, ma chi non siat troppu iscontrosa, una bunda che serpe venenosa e ne limbuda o maleducada, chi non mi trattet comente tzeraccu, comente unu cuntrattu de tribagliu, chi cada borta chi aco un'isbagliu Mi brigat e mi lassat che unu maccu. De tribagliare semper ghiro istraccu, chi cada die m'essit unu gagliu. Non si la pichet si l'azudo pacu o si non biscio a facher carchi cosa, ma chi atzettet misericordiosa su garrigu 'e difettos in su saccu. Ma non mi lasses solu che unu maccu, o Deus meu, e daemi un'isposa! Grazie. Paolo, prego. Grazie del, del... Ringrazio totus un'atera borta e a medas annos chin salude. Deu bollat. Ah, fia nendomi Marieddu ca non fuori programma pustis Paolo cun Sandra s'ant a cantare una no isco ite, una cantzone. Bene. E como, comente apo nau prima, is cantadores a chitarra. Maria Teresa. Ok. Matteo Dore e Andrea Piga. Bonasera a totu e benennidos a custu segundu cuncursu 'e tiu a Piemonte. E gratzie a Marieddu at cherfidu invitare puru sos cantadores chi ogni tantu ogni tantu a custa festa chi est organizende issu che semus. E custu sero ch'at puru oltre a Maria Teresa Perrigheddu chi est una cantante veterana del canto sardo, ch'amus puru unu pitzinnu chi s'est accerende, cioè Maria Teresa si ch'est già faddida cudda parte de su de sa carriera sua ch'at fatu e custu pitzinnu est benzende e est bravissimu, benit dae Osilo, si narat Matteo Dore e istasera amus sa occasione de lu de lu intendere de l'iscurtare totu umpare e cominzamus cun d'unu cantu in re, giustamente si cominzat sempre cun su cantu in re a chitarra no Chitarrista Andrea Piga, a deo puru mi che so tramontende comente chitarrista e ogni tantu Marieddu mi benit a domo mi tzocat sa janna e mi dichidat ca Iona chi non faghimus dua e tando pro l'accuntentare so. So so partecipende, ecco, grazie. Canto il re, tando Maria Teresa e Matteo Dore. E tando mi ponende Maria Teresa primu de cantare su Canto il re, issa cheret fagher custa cantone sua Benvenuta, chi est su repertoriu suo, bellissima. Benvenuta dae Maria Teresa, dai. Benvenuta bona jenti. Benvenuta bona jenti alla festa di stasera. Benvenuti e buonasera a chi siete presenti. I canti di Sardigna, di Barbagia e Logudoro, di lu più saldo decoro, volarie semme digna. Lunedì con i miei canti, che manna la passione, Sa primavera bella. Sa primavera bella. parenti di la terra isolana. All'amici e li parenti di la terra isolana. Canta bella la Gaddura, massimo in primavera, bella di ogni maniera, fidele una pittura. Bella di ogni maniera, fidele una pittura. Canta nieta l'amore, chi ti nello fresi, i cammini ti chiesi, sono d'ora. Di bambini ti chiesi, sono d'ora. Soccu sempre in tribulia e lume camisa panna cantando ti la ninnia dormi tu con mamma cantando ti la ninnia dormi tu con mamma. Una voce, una chitarra, chi suona solo per te. Sei la meglio della terra a incantar solo a me. Sei la meglio della terra a incantar tu solo a me. Sento con una pena d'amorosa sei tu ma trunca Da sola non posso più. Andrea, complimenti, povera dita. Grazie. Prima de torrare a comintzare cun su concorso de poesias, cumbido a Don Felix, prego Don Felix, a lei il microfono. Adesso in sardo. Le faremo una full immersion. Sì, adesso. Buonasera a tutti, buonasera e benvenuti per cui. Reverendo, ciao carissimo. E benvenuti a quelli che, sono, che non sono di Ossi, ma che sono qui in mezzo a noi. Grazie per, venire, per essere venuti qui ad allietare quello che è la nostra comunità e noi siamo molto contenti e soprattutto io stesso sono molto contento eh, tutte le volte che scegliete questo spazio per poter fare animare e esprimere quello che è il vostro, i vostri talenti mh, mm, attraverso la cultura. Siamo a Simidore. E qua c'erano i, il dormitorio, ci sono quelli che dormono dall'altra parte e quindi i morti che ti hanno preceduto nella gloria e invece ecco qua si canta la bellezza e quindi si canta la vita, perché la poesia e il canto è questo, è l'inno alla vita. Per cui ecco io veramente vi dico grazie e come vi ho sempre detto e come ribadisco, dispiace molto, mm, dispiace che si noti che non c'è uh, questo, mm, questo attaccamento, questa passione verso le tradizioni e anche verso la, la lingua sarda. Io mi auguro che dietro a voi ci sia qualcuno ad accogliere il testimone, anche se poi mh, mm, è la preghiera, perché poi è un peccato. Ecco, quando si perdono delle tradizioni, quando si perdono delle cose che hanno animato una comunità, perdere le tradizioni significa perdere se stessi. Ok, ritrovarsi in una giungla e non avere più la bussola per poter uscire da, da quella giungla. Mm. Questo è, io mi auguro che veramente questo faro, anche se è ancora eh, assopita, ecco, mm, è una fiamma che è, però, però è una fiamma che continua a ardere, che arde sempre, per cui vi ringrazio a tenere sempre viva ecco, la cultura e soprattutto le tradizioni nel nostro, nel nostro paese. A tutti voi, lo so che c'è una gara, qualcuno dovrà vincere, qualcuno dovrà non vincere, però ecco, la vittoria è il fatto che cantate tutti per la vita, questa è la cosa più bella. Per cui buona serata a tutti. Grazie Don Felix. Torramus a su concursu in poesia. Tando, deo cumbido a recitare a Gavino Marmillata de Ittiri. Gavino Marmillata, prego. Buonasera. Sono contento de poder... Sono contento... Si intendete? Ecco. Eh, buonasera a tutti los amigos. A bos torrare a bidere est già unu premiu mannu po me. Eh, so fortunadu de essere inoghe ancora, ma bi tenia meda a onorare sa memoria de Sarapio Monte. E benimus a sa poesia. Eh, si, si, si bi la fatto, eh, sa poesia mia est dedicada a sa crisi tantu fentomada, però. No auguro a nisciunu de connòchere sa crisi chi apo connòchidu deo in pitzinnia, quindi apo fatu su paragone fra sa crisi chi intendimus como, ca no calculamus, cioè nois sos de sa generatzione mia l'ischit bene bene meda, ma sos giovanos però chi no an proadu su tempus nostru Gira gira apretzan pagu su chi an como e an e no an pagu, tando non b'aiat telefono, su telefono fut in d'una 'idda manna in su centralinu e cando no giamaian a su telefono b'aiat de s'assuconare, ca cando avisaian in Ittiri 'eniat cussa bicicletta e deo Pitzinnu minore l'abbaidaia chi no esseret intradu in domo a avisare, ca tando su telefono l'impreaian propriu po su pius po cosas graves, como ischimus ite totu faghen cun su telefoninu, però 'enimus a sa poesia, deo apo fatu su cunfrontu tra su tempus passadu e su 'enidore. Sa vida mai fatzile est istada pro chie a l'afrontare tenet gana e si presentat a bortas galana, àtera fastizosa e impicada. De aer totu già semus cunvintos cando nudda bi mancat in sa mesa, ma creo de no b'aer cuntentesa si semus chentza apititu custrintos. Aer subitu e totu già cherimus, ma isbagliadu est solu a lu pensare, ca si no b'at suore e fadigare, at sapore de nudda su chi su chi 'idimus. Sa crisi ammenta in edade minore de no de no assimizare a sa 'e como, su pagu pane ch'aimis in domo fut a lu mesurare cun rigore. Presa de lughe aimis in logu, de vintichimbe fut sa lampadina, no bi fut tando sa radiolina e a pranciare fut a pranciafogu, a ti callire bi fut su brageri. In mesu 'e domo a totu iscaldiat, sa padrona 'e domo impastaiat su cumassu 'e su pane in su lebreri. Cun sos furreddos in d'unu chizone fatos aposta fun po coghinare e si cheristis su fogu achicare aggiunghe bi devistis su cavone. S'ainu fut su mezus de trapostu, no cheriat ne gomma ne benzina. Aimis su mannale in sa cherina, sas puddas in carrela o puru in s'ortu. A pustis est bennidu su progressu, da suta a subra a su mundu 'oltuladu e su chi fina a tando fut istadu l'amus giradu totu a su revessu. Incomintzadu an primu cussos lussos, cambiend'est da manzanu a sero. Meda pretesas e trabagliu zero, su 'inari pioat b'at de cussos. A s'istravisciu medas an fetu, sacrifitziu 'ides mancu afaca, e si non tenes dinari in busciaca, brigan e ti mancan de ripetu. Sa cupa est de sa crisi malaita, de totu sos colores piturada, sa chi in colore rosa ch'est passada como s'est presentada biaita. Beru chi como paret pius dura, fagher fronte a sas esigèntzias pro parare a sas incumbèntzias de fèminas, telèfono e vetura. Domos mannas che villas sessadas, cun artifìcios de ogni manera e sos pamentos passados a chera giannas de lussu e bene arredadas. In sas campagnas non si nde faeddat. No at pius pinnetta su pastore, at murghidora eletrica e trattore, solu su cane in su cuile appeddat. Andan a tardu e si nde torran chito, pius ischin it'est a suguzare. Zappadore no andat a zappare, mi cugio, ma prus bonu est chi los zito. A calicunu. No l'at a piàghere, su cuntzetu isbagliadu podet pàrrere, ma est mezus a fàghere chentza nàrrere che a nàrrere ebbia chentza fàghere. Cheres de crisi ancora faeddemus o li cherimus bogare sa fune? O li cherimus sa fune 'ogare? Mancu pro sonnu cherzo augurare. Torra che primu ch'in basciu falimus. Como bos ponzo a fagher su cunfrontu cun sa crisi 'e como e sa passada, no bi at tempus chi crisi non b'at e chi chircamus solu torracontu. Grazie. Como cumbido a recitare A Gavino Mura de Ossi. Prego Gavino. Buonasera a tutti. No, vai addosso pure, falla avvicinare. Custa poesia dedicada pro sa Madonna de sos Anghelos. Sos ossesos faghen una promissa, ogni annu una grande festa e missa. Pro sa Madonna de sos Anghelos, peri piatas e carreras, cun preghieras e cantos. In su paradisu celeste aurora, e de sos fragamuros ses sa protettora. Sos ossesos an pro tie meda devotzione e apetan sa tua beneditzione. Madonna lughente e miraculosa, ses pro nois sa pius gloriosa. Como cumbido a recitare a Isangela Gasole de Lula. Prego Isangela. No, va bene così. Buonasera a tutti. Buonasera. Io ho scritto una poesia per le pale eoliche. Ah. E girano, eh, e girano, eh. Allora, Su furriolu, l'ho chiamata la girandola, Su furriolu, Lòmpidos sos gàrrigos nabiles sono in s'isulana terra mea, chin palitas carratoras de pelea a inghìriu su chilu 'e sos abiles. Las cheren prantare in totue, venas inube semenan su tricu, parande su poveru e su ricu a manera chi anden aterue. Non ti credas guvernu furantinu chi sos sardos ti facan s'inchinu, ca nos as isfrutatu meta bortas, chin catenas de atza como isortas. E vistu chi ti cheres ingullire, a prus de custu chelu e sa terra, fintzas bentu e mare a pronta gherra, e a cara arta ti damus a ischire chi si t'atrivis a nos aspretare Carranne sas palitas a furriolu C'ana paura 'e solu s'iscossolu Sos mannos in sa tumba s'an a bortare E che dimonios supra sos nuraghes Invocanne sa diosa 'e s'istatera Amus a isbentulare sa pannera Contra onzi impositu e tirannia Pro amparare terra e galania. Grazie Isangela. Como cumbido a recitare a Lucia Cherchi de Siniscola. Prego. Anch'io voglio le campane, se no... È alle 10 le prossime. Questo Bruno? No, è 21. Questo? Da questa parte? Ah. Abbassa-mi-lu chi so minoredda. Pitinna e minoredda. E tando, jeo custa pessona non la connoschio. Attraverso Mario, scusate attraverso non mi 'enit in sardu, apo imparatu a l'amare e tando una sera apo natu. Mario, mandami azicheddu de, illuminami azicu de de contos de babbu tuo. E e me l'at e mi l'at fatu tramite su computer. E gai apo iscritu custa cosichedda chi m'at tocatu meda a mea, apo superatu e como bi la dedico a issu. Miro su chelu, isetande unu sinnu, allegande chin su coro meu non prus pitzinnu. Non tenzo nudda, solu un'abratzu ti cherjo imbiare, disizu chi non fachet male. In s'àghera, boches e festas ammentande a tie Salàpiu, poeta improvisatu, dae annos colatos e mai ismenticatos. A tie depimus totu, s'unitade in sa vida, sas bonas maneras distintas e tramandatas. Cantas notes fritas, cantos contos t'intendia, t'intendio. Isetande ischitu serrao sos ocros e intonao una e intonais una ninnia. Cantu nos as datu e nudda as pretesu. Su chelu s'est crunatu cando Deus t'at nominatu. Non deviat finire gai, su dolore sichit a brujare ca unu babbu in terra non depet mai mancare. Dae minore pessao, cras babbu at a torrare in cumpagnia de un'istella, a brullare a mamma, ca in vita issa est sa prus bella. Totu sas festas as onoratu, sonos de chitarra, launeddas, chin nuscos de turrone s'intendiant dae innedda, notes de luna e de maghias, precao Tracas, no, precas, tracas, isfilatas in sas vias, a onorare sa 'idda e su santu de sa die, como solu in chelu, a manu tenta chin sos anzelos, s'urtimu dillu in cumpagnia cun Gesus e Maria. Nois orfanos de tie miramus galu su chelu, chi su coro isculpitu da una data mai ismenticata, dae su ventunu de Sant'Antine de duemiza e unu, un'anzelu est torratu a susu, a luchire e caentare sas notes de ossu, de Ossi. Adiosu, Salàpiu, a nos bìdere in cussa luche, afestande gloriosos luchentes che a oje. Custos chin totu su coro, dae Luchia Cherchi e totu sos istimadores. Oggi, o Ossi, vintichimbe maju duemiza vintibatoro, pro no ismenticare. Grazie. Grazie Lucia. Como cumbido a recitare a Gigi Angeli de Olbia. Palau. M'as iscritu Olbia. No so ne de Palau ne de Olbia, so naschidu in Pola in Istria. E so de Luras, so lurisincu e faeddo unu de sos tantos, amus a narrer, limbazos de su logudoresu. Semus bivende unu unu momentu epocale chi no at paragones in s'istòria cando amus a seberare no si la cherimus cunfrontare. Est ùnicu. Unu datu pro pro totu, in su duamiza, no, in su millenoighentosetanta, subra sa faccia 'e sa terra bimus tres miliardos e mesu de àminas. Aian pronosticadu chi a cussu nùmeru Chi bi fimus arrividos no in millennios o seculos, in eras. Cussu numeru in s'arcu de mancu unu terzu 'e seculu si fit addopiadu. Previsione giustissima, oe semus oto miliardos e passa. Azis a narrer, ma tantu ch'at logu pro totu, no est beru. In fisica abbiamo studiato che tutte le azioni in natura si svolgono tempo, spazio e velocità e rimane un equilibrio se questi tre elementi sono in equilibrio. Se uno di questi prende il sopravvento l'equilibrio cessa. Noi siamo fuori equilibrio perché viviamo in funzione della velocità che si è mangiata lo spazio e il tempo. No non nd'abbidimus ite est sutzedende. Tantu pro nàrrere, no, nois semus leadas dae dae s'Ucraina como, no, giosso sa Palestina, no, o sa Siria. De gheas de gherra in su mundu bi nd'at pius de chimbanta, pius de chimbanta nd'amus, e ite che ma ite che b'intrat su su c'entra la velocità esponenziale con cui l'uomo si è moltiplicato e assieme a questa aumenta all'imperio no pluriaggravato di quello che è lo sviluppo tecnologico che est bochende s'omine e in custa molte de gherra nois no cherimus biere, sa poesia est intituladu e no cherimus biere, non vogliamo vedere. Dae Alliccu is bautidos, cioè da assuefazione tartufati. Cumbinaiat in tempus coladu dae bombas bumbardadas e in gherra, S'assustu de ispantu 'idias in sa terra ue s'omine fit malassortadu e gasi ispaltidas una berra de s'umanu suffrire immaginadu de zente de aberu fin nessi O si no bidos che tue matessi no siet unu diaulu gasi. Si lezes oe de s'Isis su bisestu de disacatu e Gaza e criaduras, de becamanu in istraziaduras, Cunzas zornale e non nde leas cuntristu. Ch'allargas su proite cun pretestu boltende palas in sas amarguras. S'abizu gosas de sa paghe tua e àteras chi si zapan sa sua. Gasi no fuit solu dae dolore, ma su sensu de culpa s'est cuende. S'assèliu ti ch'at imbevelende e de remursu nd'as su rantzigore. Tempos t'aian bidu meledende pro mèdiu agatare a tant'orrore, ma sàtziu oe at bìnchidu su pannu cun sa caratza falsa e cun s'ingannu. E sighis. Su sagrastu fitianu de vidas ingullidas dae su mare. In fua fini e sono a si 'aldare dae famine e ballas de tiranu, ma in alliccu sighis a nadare, colbendelu a faeddos chentza ranu. E no t'abbies chi su chi nd'est inie est a probe a messare puru a tie. Grazie a Gigi e cumbido a recitare a Francesco Gambiganu de Patada. Prego Francesco. Saludu a totu. Mi fait piaghere de essere inoghe pro pro faghere onore a su babbu 'e Mario, mi l'at preguntadu de 'ennere e non li fio potiu narrer chi nono e mi faghet sempre piaghere a bennere a custas rassegnas ca nos agatamus e e faghimus amicitzias noas e e connoschimus zente noa de onzi manera dai. Como sa sa poesia de istasero, de comente istanote puru fia in unu ispecie cuncursu e e nd'apo recitadu una de de una mama, de sa mama, istasera apo cambiadu totalmente argumentu. Eo so unu campagnolu e so appassionadu de de sa natura, cando isto fatu 'e roba isto incantadu a totu su chi 'ido, a bias mi setzo e isto abbaidende a totue, mirende cantu 'ido e tando iscrio. Fatu 'e roba mi setzo in d'una rocca collocada in sa sedda aerosa, sa frina mi carignat generosa, delicada comente sa fioca, atesu miro a su tocca tocca su chelu chin sa terra luminosa, mentre miro bi leo un'arrejonu e su sentidu mi ponet abbandonu. Unu suelzu mannu seculare mi donat s'umbra 'e sa friscura, cussu truncu sulcadu de ermosura m'ammajat solu a lu mirare. Sas fozas coloridas 'ilde mare imbian lugore a sa pastura, sas naes arcanas in movimentu alimentan sos muilos de su 'entu. In su riu de s'abba cristallina, currende nde asculto su murmutu, cuss'abba chi allattat donzi fruttu, intonat una musica divina, in s'aera s'isposat chin sa frina, formende unu deliziosu mutu. Ascultendelu, tando mi paria, cudda ninna nanna 'e mama mia. Abbaidende su chelu atentu, bido bisuras in mesu s'aera, un'àbbila chi 'olende lizera mustrat a sa terra su talentu, chin sas alas ispaltas a su 'entu, bèntulat comente una bandera, paret chi luxiat un'istella de cantu est libelta e bella. Duos boes mannos chin su massaju tiran s'aradu e boltulan sa terra, s'unu chin s'atteru a cuntierra bettan borridas potentes che raju, su purpurinu puntigliat su aju abbelzende su sulcu perra perra, su suore falende in sa carena s'ispijat onzi semida l'ispijat onzi semida 'e sa vena. Pagos anzones chin sas campaneddas ponen armonia in sa natura, su nuscu de fiore e sa dulzura s'imprimit intro sas tuveddas, nìberos folfigiados in sas seddas paren de Giotto una pintura, un'alcu 'e chelu faghet su sorrisu, mudat s'adde in unu paradisu. Mentre miro totu cussa bellura Mi 'olto in tundu a onzi fronte, su riu falende dae su monte, sos lizos chi nuscan sa natura, de sa 'iddia sa frisca biancura ch'isprondet finas a s'orizonte, nde resto ammajadu e m'innamoro ca sun bisuras chi furan su coro. Cando miro sos montes de Gaddura e bido sos zigantes de su 'entu, Su coro meu intrat in turmentu, sa carena mi ponet in tristura. Est Ichnusa rutta in disaura de interessu e marturizu lentu, sos padentes de sa terra incantada l'an cobelta de palas e luada. Grazie Francesco. Como cumbido a Domìnigu Muresu de Ossi. Prego. Ma me lu puru l'altro. Sardo sardo sunt basciu. E bonasera a totu. Deo puru siguramente po Salàpiu non podia mancare. Antzis de Cugliarri apo bos naro paga cosa, però dae s'amigu chi fut Salàpiu non si podiat lassare gai senza senza 'ennere a l'onorare, ca cun Salàpiu amus cantadu meda, finas carchi garighedda umpare b'amus fatu, ma amus cantadu meda fora 'e palcu, in sas chentinas e inue beniat bene insomma. E issu comente poete fut unu poete de rima, como senza cherrere ofendere a nisciunu ne chircare, apo 'idu chi istasera 'ocat una cotzaglia de cosas puru de de bella poesia senza rima, ma Salàpiu fut po sa rima. E deo bos naro unu sonete meu, de una unu sonete nàschidu gai in domo, sende abbaidende sos pitzinnos in unu momentu chi muzere mia fut trabagliende, cando non bi fut issa bi fui deo e toccaiat a mie a faghere, comente si narat in italianu, su babysitter. E deo fui gai abbaidende sos pitzinnos gioghende e apo nadu, deo non tenzo bene de natura, de fortuna E quindi deo non tenzo benes de fortuna ca babbu a mie non mi nd'at lassadu. Già chi issu puru pagu fortunadu non nde possedit ricchesa peruna. Però s'isposa chi tantu apo amadu e apo sempre, amo sempre, senza una lacuna, duos tesoros immensos m'at dadu, bellos, unu che sole, unu che luna. Da chi los miro Iscujademi. Comintzende a a pes e corpus semus. Da chi los miro De su coro in sinu intendo che un'ispètzia 'e aficu e no isco ite siat poveresa. Issos sun amore, gentilesa e paghe chi mi faghen tantu riccu chi àtere a paris non ch'est in su mundu. Iscujade su. Grazie Domenico Muresu. E tando Mario Cabriolu de Villacidro. Prego Mario. Grazie. Saludi a totus e gratzie de essi innoi in arregodu de Salapio Demonte. Duncas, depu nai dus fueddus prima de ligi sa poesia, chi poi est unu est unu una fantasia chi m'est benida no, est una cosa de de allirghesa, no est seriosa insomma e cumenti dd'emu a podi nai. S'annu passau fiat una cosa seria, de importantzia manna. Ocannu mi seu 'ofiu lassai andai, là. Froris. Frore caragantzu, poita deo no seu tontu, chi ddoi est in terra merda, deo mi scantu. Frori de limoi, tui puru tenis arraxoni. Frori arangiu, in chi t'agatint in is terras de bangiu. Frore ravullu, mi ci ses pighendu po cullu? Frore gravellu, tui no ti as a pensare de essi su prus bellu. Frori de obia, oberri is ogus o ti perdis in sa bia. Frore figu e ddu scit dogna aramigu. Frore figu morisca, bai a pisciai a s'oru de s'isca. Frore perdingianu, no ses bellu ne a merì ne a menzanu. Frori de arrosa, si puru padronai mi. Frori de arrosa, oi puru m'at donau unu bellu basidu sa mea sposa. Frori de mirtu, de murtu. De murta. Gràtzias. Frori de murta, totu sa pira ndi dd'ant giai scuta. Frori de maboi, ses acanta acanta de mi segai unu calloni. Frore pistianga, in chi t'atachint comente su cuaddu a sa stanga. Frore fenugu, candu bis a mei, ponidì gerugu. Frore tiria, in chi ti 'onint unu mòssiu de cuaddu a sa lillia. E po l'acabari, auguramos chi nos totus custus froris no si bengiat mai de arroris. Aterus annus cun saludi. Tando cun su concorso de poesia de custu custa segunda undada de poetes est finidu, da poi b'at a essere sa terza undada cun Mario. E como deo cumbido pro sa pro sa musica a Emanuele Sara. Prego Emanuele. Emanuele Sara est de Ossi. Sa carriera de Emanuele Sara cumintzat da criadura, daghi a ses annos li donan sa prima chiterra. Faghet sas iscolas medias in conservatorio istudiende pianoforte. Pùblicat su primu album in su duamizaeoto cun su tìtulu Un'istella de Sardigna. Istasero nd'amus a intèndere una de sas cantones. Su segundu album lu pùblicat in su duamizaedeghessete cun su tìtulu S'ater'ala. Como est tribagliende a unu a unu nou album e iscriet sia in sardu che in italianu. At frecuentadu s'iscola de Mogol Corso Autore e como s'est laureende in compositzione de mùsica eletrònica. E bravu Emanuele, prego Emanuele. Buonasera. È alto. Voglio dedicare questa canzone a Marieddu e a tutti i padri, i babbi. Babbu meu, in custa notte magica sa. chiterra sonat intro su coro meu. Sa melodia canta una 'oghe chi racconta in s'ammentu meu. Deo pitzinnu e tue s'omine mannu in su mundu, babbu meu. Babbu meu. Nudda mi mancaiat, frutto de sa terra, de sa fatica tua. Su bratzu tuo forte mi tenia in tota sa corte, subra sa pala tua. Unu cavaliere subra su caddu deo t'abbratzaia. Babbu meu, sos ojos tuos sun fattu de amore. Babbu meu, intro a mie b'est su sambene tou. Guida mia intro sa vida lughe de sos passos mios. Su coro meu. Babbu meu. Intendia sa 'oghe tua dae sa janna intraiat in sa vida mia. Su corazu e s'allegria, spiritu e malinconia de sa vida mia. Cun amore tuo mi doni onzi die su mundu, babbu meu. Babbu meu, sos ojos tuos sun fattu de amore. Babbu meu, intro a mie b'est su sambene tou. Guida mia intro sa vida lughe de sos passos mios. Su coro meu. Sono in mezzo. Ok. Giuto una pregunta a tie chi totu bidet. Custu amore teu la cherzo cojuare in tota sa 'idda prena de bellesa solu issa lughet intro su mundu ateru no cherzo como chi so inoghe cun su coro in manu in sos ojos tue intro a mie bella rosa fiorida mama salude e in sa mala sorte, umpare deo e tue finza in sa morte. Lea custu aneddu, como chi so inoghe cun su coro in manu, in s'altare tue intro a mie. Bella rosa fiorida, mama, fiza e isposa, frisca e durche galana. Tue ses sa vida mia, bellissima. Su coro meu, femina chi balla in tundu in custa terra, pedra antiga e bia, portas in totue, sermentu chi leat sole tota die, e t'assiguro ch'a tie solu bramo, ca t'amo forte e t'amo. Ses sa vida mia, bellissima, su coro meu, femina chi balla in tundu in custa terra mia, in custa terra mia. Grazie. E bravo Emanuele Sara, unu cantautore ossesu, chi no si funt mannu, ma un'ateru artista ossesu. E non dico si b'at tempus de lu torrare a intendere più tardu, bidu sa sa temperaturas. E andamus adenanti cun s'urtimu gruppu de poetes, giamamus a Gavino Arca de Codronzanu. Un'aplausu a Gavino. No, volevo dire brevemente, cioè, questi sono i cantautori di Ossi, cioè, no buccia di gioca, eh. Cioè, adesso, giustamente per tirare acqua al nostro mulino, però è così. Saludu a totu. Oe est sa segunda 'ia chi 'enimus propriu a ammentare a tiu Salapia 'e Monte, su poeta ossesu, babbu 'e Marieddu, presidente de Alas in Bolu, e los cherzo ringratziare propriu Alas in Bolu ca faghen custos ammentos, bravos, bravos. Eo apo iscritu una poesia, s'annu passadu l'aio fatu una poesia propriu in ammentu sou, apo descritu unu pagu su chi ischia, chi apo intesu, chi l'apo intesu cantende, registradu, sempre registradu, e lezidu poesias suas, e mi sunt piaghidas meda, e tando l'aio fatu una poesia, ocannu Nd'apo fatu un'àtera, pròpiu ispirende·mi a una poesia sua, isse at fatu l'at lèzida Mario unu sero inoghe in Ossi e m'est restada impressa una poesia de su 'eranu, fit, e deo puru l'apo fata pro su 'eranu, no tiat esser cantu sa sua, ma at a atzetare sa bona volontade isse puru, nos est ascurtende. E comente so un'omine 'e campagna eo puru Abbaidamus, isse puru fit un'omine 'e campagna, tziu Salapio, e abbaidamus totu sas cosas de su 'eranu, totu sas cosas chi si 'idimus de sa natura, e si unu s'intendet unu pagu 'e poesia, tando tentat de fagher una poesia e de la e de l'iscriere. Eo apo fatu custa e l'apo intitulada Benennidu beranu froridu. Su sole indaoradu su manzanu apparit chin sos suos rajos d'oro ponzende in briu su froridu 'eranu. S'istajone chi allegrat dogni coro in montes, baddes e campuras bi at fiores chin sa bellura insoro. Birdes bundantes sas pasturas inue sos masones pasculende t'auguran belende bonas uras. Sos puzones. In s'aera 'olende, chirchende amorosa una cumpagna chin tzìulos d'amore, issos cantende. Sos laores in sa 'irde campagna, chin sas ispigas chi paren banderas naschidas in sa terra dae s'intragna. Marisposas e brundas abes lizeras, sutzende dultzura in sos fiores, muidende in sas lùghidas aeras. Massajos cantizende e pastores, s'intenden sas dies solianas chie in bamas e chie in sos laores. Armoniosas murmuttan sas funtanas, abba bundende a sos trainos, friscas, lùghidas e sanas. Colores e nuscos genuinos, ch'in donu diat porri sa natura, formende naturale sos giardinos. Sos buscos pienos de friscura, onzi pianta de fozas bestida chi adduras ammajadu at sa figura. Sa rundine, 'olende atrivida, che emigrante a sa terra nadia torrat a nisca ue est naschida. Amenu incantu totu est vida, a su poeta ispiras fantasia, mira sa terra che dama dechida, tando naschet sa dulze poesia, laudende a Deus soveranu pro tanta bellesa e armonia. Sos ojos miran su naturale arcanu e dae laras una suave melodia bessit cantende unu mutu galanu. Nende benennidu un'ateruna 'ia e pro chie custa vida l'at lassada una rosa che lis mando ebbia frisca frisca in beranu ispuntada. Grazie e a medas annos cun salude e fortuna. Grazie Gavino Arca in un'ammentu de custa die. E como giamamus un'ossesu, William Simula. Acollu. Buonasera. Mi dispiace per voi, ma l'Ossi migliore era negli anni 40, 50, 60, quando c'era Cucca, Paddeo. Questo è un Ossi che lascia il tempo che trova, molto ingrata nei confronti dei poeti locali. Basta vedere la presenza dell'amministrazione comunale. Ma noi siamo coriacei e soprattutto ci affidiamo ai posteri che, come diceva Manzoni, emettono l'ultima sentenza. Allora, eh, ho pensato a proposito di Ossi eh, di eh, declamare questa poesia. Sono, para- sono parole assai penetranti contro l'apatia, contro l'apatia che ha travolto la nostra società malata. Io ho vissuto dal 75 al 2000 in su Puttu Eravamo un'unica famiglia. Poi eh, ci siamo trasferiti altrove, nella cosiddetta Ossi moderna, dove ho conosciuto la disumanità che consiste nel fatto che non ci sono più rapporti umani. E per me questo è orribile perché ho vissuto con persone che oggi avrebbero 90, 100 anni che mi hanno, che mi hanno insegnato dei valori morali molto forti. Io penso che rientrasse, lo dico sinceramente, in questa categoria anche il padre Marieddu, zio Salapio De Montis, che era una persona nobilmente pensosa. L'ho sfiorato, zio Salapio, non ho avuto forse la possibilità di parlarci lungamente come con zio Domenico o con zio Gio Maria ma lo ricordo come un'anima pura. Poi aveva il privilegio di essere amico di mio nonno, quindi... Comunque, eh, riguardo la società, che non riguarda eh, solo quella ossese, ma purtroppo eh, l'Italia, l'Italia. Eh, è anche questo un omaggio a padre Davide Turoldo, che mi ha un religioso civile che, a cui voglio fare questo omaggio in logudorese. E proite tando chi fimis poveros, si cantaiat. Si cantaiat a sero e fintzas a manzanile su paneteri cantaiat peri sas carrelas. Cantaimis puru in sas dies gloriosas de sa 'innenna. E sa cuntentesa s'isparghiat a undas in sa pranura. Como semus riccos e mudos. Onzunu est iserradu in domo sua. No esistit pius sa 'idda. Istranzos sos familiares. Tzitade chentza amistade, ue nisciunu si connoschet e si connoschet meda bortas creschet sa rejone pro esser diferente. William, Ammentu a tie puru. E como giamamus a Roberto Nieddu, benit dae Burgos. Un'aplausu a Roberto. Buonasera a tutti. Dunque, siccome siamo in periodo di votazioni, ci sono le europee, eh, ci stanno già bombardando di eh, propaganda elettorale, specialmente nei social. Eh, anche l'altro giorno eh, foto, immagini, adesso è popolare questa qua, mi ha mandato una sua foto eh, tutta bella, truccata, sembrava, così truccata sembrava un concorso della Multis. Eh, eh, diceva di votarla questa signora che sta al governo, che è una di noi, perlomeno, diceva, io sono una di voi, come voi, vengo da dove venite voi e quindi mi dovete votare. Così ho scritto, non sono proprio della stessa idea, e quindi ho scritto questa composizione, dal titolo che lei ha detto scrivete il mio nome. Ti l'iscrio deo su nome, Giorgia. Che ha chiesto uguale a noi. Tenet una villa e unu milione, comporada ca est in Parlamentu, estires a sa moda pius de chentu, aereos pro viazare e macchinone, pro iscorta b'at unu regimentu e pius inari de zio Paperone. Custa est sa vida de sos benestantes chi sun a palas de sos triballantes. Pro fagher una visita ispeciale nos faghen isetare annu e mesu, issa b'at sa corsia preferentziale, in presse che la ponen in mesu, a su populu che lu catzan atesu, a contu sou ponen totu s'ispidale. S'isperantza bo la naro in duas peraulas est chi nde l'oghen nessi in bator taulas. Si est a fàghere sos zustos paragones, no est beru chi est uguale a nois, issa no ischit fàghere culurzones, issa no ischit coghinare sos cocois, no ischit fàghere unu piatu 'e macarrones, e sa serrada la podides narrer bois, ca lu 'idides chi est chiaru s'andatzu, chi issa no ischit fàghere unu unu caule. Sa sorre che l'at sa sorre che l'at posta in cadreone e ministru at fatu su connadu e in cada postu at collocadu parentes, amigos o arrafones, insomma unu governu de ladrones a familiare conduzione e in televisione su fidanzadu fit maniacu e che l'an bogadu. Sos amigos suos faghen pena. Ca vivit in d'unu casinu. Su zombi de Biden giughet a padrinu mentras cun Orban andat a chena. Cun Netanyahu est presa a cadena, cumpanzu tenet a cussu assassinu. Cun tota canta custa zente bassa s'est prostituida comente una politica. Sas bombas falan che-i sa frocca e in Palestina morin che cateddos. Mancu una 'orta as abertu sa 'ucca a difennere mamas e piseddos, bai a no che perder sos aneddos, bamba che ludu ma callocca e canotiales mancu duos dinaris, mi paret chi in s'ischeda b'iscrio Ilaria Salis. Grazie. Roberto est unu poeta satiricu, meda meda bravu. E giamamus a Sandra Paddeu de Orani. Un'aplausu a Sandra. Da poi l'amus a l'amus a intender puru comente cantante. Saludu a totus, so cuntentissima de bos torrare a acatare innoche totu paris comente una bella familia, una familia chi m'acato a nou. Apo iscritu una poesia sempre chin custu sensu de sa familia, ammentande a pitzinna minore. Cando in su bichinadu non ti non t'intendias mai perdia ca comunque totus in totu mamas e in cada domo is bene bene acolta e quindi chin custos ammentos de pitzinna minore apo apo iscritu custa poesia, est intitulada Su menzus valore. Eminas caras de sa vida mia chi m'an trasmissu su menzus valore in sos ammentos de sa pitzinnia in bichinados prinzos de amore chin umiltade, bonesa e allegria issas impernu de cuddu motore de bonu coro ingranaggiu perfettu uve donzunu it amadu e protettu. Suta vardettas de larga fattura, che puzoneddos de matessi cria, pesaban fizos chin durche premura, chin su calore 'e amoriviles pias, cada bichina it presenza sicura, 'achiat de mama, mannai o de tzia, chin caridade sensibile e tzerta, sa janna 'e domo it semper aperta. Cuss'unidade mi paret mancare, totu isserraos che porcu in s'armàrgiu. In sas garrelas non bies afuràrgiu, ne filicherta serena a suliare. Istranzu paret ghermanu primàrgiu, s'imbidia pro cussa peste 'e dinare nos at privadu 'e sa menzus richesa, Cundivisione 'e su pane 'e sa mesa. Brava Sandra, un'ammentu de sa die de oe. Como giamamus a Pierangelo Lai de Tàtari, un'aplàusu puru a Pierangelo, semus arrivende a sa fine. Bonasera a totu e gràtzias a Alas in Bolu, sempre, chi si lu meritat. Custa poesia est intitolada Poesia e faeddat de poesia. Est una provocatzione, un'invitu, un'isperàntzia. Poesia. Poesia chi resessis a bolare libera in nues de temporale. Poesia chi podes chi podes atraessare filispinadu muros e confines. Poesia chi crusat sas feridas cando su ràfiu faghet pius male. Sulleva sa 'oghe e fàgheti ascurtare. Non fatas che Pilato Pilato in chida santa. Divina ses cantende sa natura e totas sas caras de s'amore, o cando iscries de su firmamentu dende su nome a totu sas istellas, però pares andende a passu lentu in unu mundu fatu de dolore. In s'ierru est netzessàriu su calore e pro sas notes fritas una manta. In tempos malos de disamistade, in annos de aflitziones e de gherra, poesia tue puru ti deves ischierare. Ses chin su pòpulu e li restas a fiancu o su potente as detzisu de cantare? Ses contra s'abusu de s'infàntzia o che o ti che ziras a s'àtera perra? Detzìditi o non bales unu francu. Poesia, dispensadora de cultura, chin sa peràulas tue as su podere de ischidare totu sas cussèntzias. Non cantes solu pro sa cumbenièntzia, ma pro cambiare su destinu malu. Si t'ido in lotta chin sa prepotèntzia, si cambiare s'istòria crees unu dovere, Iscrier poesia tando est unu 'antu. Grazie. Grazie Pierangelo, Pierangelo at istadu unu ammentu a tie puru. E como giamamus a Giuanne Villa chi benit dae Bitti, un'aplausu a Giuanne. Bonu sero friscu a totu. Ca mi paret chi Maria inoghe. Totu anticorpos. Gràtzias. La faghimus andare gai, dai. Gràtzias Maria pro cust'àteru cumbitu, pro ammentare a babbu tuo custu custu segundu cuncursu, ne a cheres a chent'annos. E nois fatu tuo. Grazie. Ah, cussa est a beru. Eo so fortunatu ca so galu a bier sas dogas a intundu. Custa poesia chi bos presento istasero est una poesia chi in unu certu modu mi pertocat. Ca trabaglio in un'ambiente particulare jeo. Trabaglio ue bi sun sos ùrtimos, ue bi sun sos detenutos, sos prejoneris. E jeo bi trabaglio ca so, namus, cartzereri inie. E a bias devimus fagher sos contos chin chestiones chi a nois nos tocan solu cando nos essit a craru sa veritate. E so faeddande de cosas chi capitan cando b'at una mala giustissa, cando 'enin interpretatas male determinatas chistiones e a intro sas prejones bi rughen sos innotzentes. E sicomente semus omines chin sentidos ch'amus intro su coro, metas bias propriu cando arrivamus a ischire sas veritates, a bias nos dimandamus, ma efetivamente sa sotziedade nostra, chie detzidit pro sa sorte de s'unu o de s'àteru, potet fàghere isbàglios de custa manera? Segundu me no. Eo custa poesia l'apo dedicata a Beniaminu Zuncheddu e bos la lego. Non creit innotzente cundennadu ti at su tribunale pro tres mortes, mischinos totas batoro cosortes, issos in tumba e tue imprejonadu. Impara su cantzellu de sa tzella t'an chin su blindadu in palas tuas, sas mannatas de cussas craes cruas t'an amicadu in chelu donz'istella. Dies tristas in cussa gorra as tentu ischinde-ti ingurpatu chene curpa, pro neche sa zustissa chi fit tzurpa an tintu bator muros de lamentu. In sos trintatres annos s'onore l'aias cata die che pistadu, iscontande innotzente su readu ca declaratu fisti su mortore. Barcones chin is barras totu in ferru, sonian sas campanas amargosas, restadu t'at in manos de sas rosas ispinas punghiolas de s'isserru. T'an brujadu sa zoventude intrea, mannande in fumu bisos de giovanu. Sa luna, donzi die manu manu che sorre suferiat sa pelea. Idende-ti serrada in sa trintzea d'una gherra non chèrfita o chircada, as sustentu sa vida isfortunada s'isperantzia chi t'in'istirea. Oze non ghiras prus a cuss'isserru de animas in penas afligidas, sa luna e sas istellas remunidas ti lucan bastante su venturu. Non b'at soddu a pacare cuss'anneu de tempus chi coladu as in galera, a dincu fisti solu chin s'ispera precanne a bidere su chelu intreu. Sa veritade tantu non si cuat e bessit a campu che arveschida, Beniaminu, gosala sa vida, abbratzala, sa libertade est tua. Grazie a Giuanne, un'ammentu a tie puru de custa serada. Como giamamus a Maria Laddu de Ossi. Un'aplausu a Maria. Bonasera. Oe est sa die dedicada a Salapio Monte. Apo intesu fentomare e comente, aiscultende bi fut su tenente, unu grande poeta, Cucca improvisadore, oja oja ite dolore, mi adore, agitadu est su core, giamade su su duttore, iffasciadu m'at su trattore, Salàpiu Monte, sutzessore de Antoni Andrea Cucca, una pessona non devet essere professore, In s'istadea bi sun sa tacca, ma poi bi sun sa piteracca, issos funi bravo poeta fentomados e connotos dae sos antzianos, cantu abolottu de matracca. Caminende bi sun sa bacca, torrende a su padronu a sa barracca, ruttu est in terras a benujo, dami appena de lughe a sos ojos, custos sun bene pretziosos. Bonasera. Grazie Maria, Tona Maria, ti puru un'ammentu de oe. E como giamamus a Giovanni Tedde de Arzara. Un'aplausu a Giovanni. Bonasera a totu. Un'abbratzu corale a totu 'ois, a sos poetes chi sun bennidos dae atesu e in printzipale manera unu grandu saludu a s'assòtziu culturale Alas a Bolu e a sa serada dedicada a su poeta Salapio de Montes, su babbu 'e Marieddu. Gràtzias pro nos àere cumbidadu e pro nos àere fatu custu onore de èssere bennidos a inoghe. Istasera apo detzisu de bos aberrer su coro. Su coro ca proite deo so orfanu de mama dae su lontanu millenoighentonorantotto e una 'orta mi la 'idesi in su sonnu, non tempus meda, cun d'una criaduredda a manu tenta E li nerzesi custa criadura, Tue chie ses? E non mi connosches nachi so sorre tua. Sorre mia? Ma nois nachi semus solu duos fizos mascios, no amus mai apidu una sorre femina. E apo detzisu de li dedicare unu sonette a una sorre chi mai est nachida. Bisu innotzente tue, Anna Lughia, T'idesi minoredda a tenta manu, cun mama, comente oe in pitzinnia, sa chi paristi in fioridu 'eranu. Paristi arveschida ch'ispanna sa luna, coloridu e ridente tou risu, però s'est collocada in paradisu sa chi in su mundu non tentu as fortuna. Paret chi t'apo 'isadu in fatu 'e s'ama, pastorighende laghinza tentorza, acucada in su sartu a paschidorza, gai murghende cun babbu e cun mama. Ma como in mègius mundu collocada, sies a costazu e sempre protetore, E cuss'anima siet pregadora pro chie non t'at connota ma sognada. Gràtzias. Gràtzias Giovanni, un'ammentu de sa die de oe a tie puru. E como giamamus a Don Antonio Sau. Un'aplausu a Don Antonio Sau. Vice parroco cando fut chirichetto. Devo fagher una premissa, inoghe da chi fio giovanu vice parroco aio fattu unu campu de pallalvolo, fit in falada, una codina, e l'amus piena de de terra, batendela dae fora sos pitzinnos cun barattulos de caffè, passende unu a s'atteru e l'amus l'amus fattu pro sa pro su campu 'e pallalvolo. Quindi in sa poesia ammento chi custu tzimidoriu fit pro nois sa sa su campu de pallalvolo. Sutta inoghe b'at una un'intrada in cui si l'azis bida de ferru, sa janna, bi fun sos mortos, i teschi, e lì facevo entrare i ragazzi per pensare alla morte nel giorno dei morti. Dico che il campo di pallavolo non, non si, non si lamenta perché oggi festeggiamo Tiu Selapiu Monti chi apo connotu deo ca da chi est torradu dae sa Nurra, deo fio ancora inoghe in su sessantabattor fit, sessantasette, deo so istadu fintzamente a su settantaduos inoghe, sette annos, e però da chi 'enzo a inoghe deo 'enzo. pro ammentare tiu Serapio Monte, ma pro s'ammentare puru chi oe est una festa importante mi, chi concluit totas sas festas e chi est sa conclusione de sa vida nostra, si nos andat bene. E cale festa est oe, dae oe a cras? Eh? Sa Trinidade. Deus unu e trinu, Babbu, Fizu e Ispiritu Santu. Gesù Cristu l'at presentadu, Deus est amore. Totu su ch'azis cantadu, sos males, sos benes, si non sun intro a custu grande amore, e si dae custu grande amore non sun indiritzados, sa umanidade no agatat mai, mai bene. Sa gherra b'at a esser sempre si non si cumprendet chi semus totu frades, comente narat Papa Frantziscu. Intendide sa poesia. Costois antigu tzimidoriu de antigos abitantes osseras, ammentas sas cristianas isperas chi lis an donadu adiutoriu, le preghiere per i morti. Estis oe noas estimentas, l'an cambiadu, da sa pallavolo mancat intinna, Cun custa mia povera poetica pinna naro chi cuntentu non ti lamentas. De poesia sarda unu abboju ospitare onorende tiu Serapiu Monte sa sua poesia che una fonte devimus totu oe onorare. Deo mi fato a bois vicinu che poeta pro evangelizare e oe in poesia onorare su Deus Santu unu e trinu. Sa vida de Deus est revelada non solu comente dutrina, ma che una prenda fatta vicina in intragnas de amore cuada. No est Deus da nois atesu, ma raighina de ogni esistenzia, est disizu de s'umana cuscienzia, l'amus in prufundu, l'amus in mesu. Est de sa vida nostra sa funtana, Termine d'ogni nostru fadigare, puttu inue poder isprofundare, premiu e alenu de ogni matana. Da su Babbu 'onu 'enit ogni vida, su Fizu est sa bellesa fatta umana, s'Ispiritu de chelu 'attit sa gana, est Deus trinu de amore guida. Naschidos in s'abba cun rughe signu, Amus fortza, lughe e bellesa, in battizu est noa vida atzesa, in comintzu d'amorosu dissignu. Deus Babbu chena cambiamentu vives in eternu in eterna gloria, donanos sempre de fagher memoria chi in te est su nostru fundamentu. Deus Fizu donadu in sa rughe donu de unu Babbu generosu, de s'umanidade veru isposu, da morte torradu biu a sa lughe. Deus Santu Ispiritu de amore, da su Fizu a su Babbu mandadu, nostru amigu, nostru avvocadu, prontu a esser nostru defensore. Trinidade, in te est sa dimora, s'incontru eternu de sos fizos amados, da morte eterna da te liberados, ses vida eterna, eterna aurora. Canta, Serapiu Monte, indeoradu, In chelos melodias in gloria, canta cun bèrtulu e vittoria Deus amore chi as incontradu. Nara cantu est bellu esser biadu, Deus est poesia ch'amus chircadu. Grazie Don Antonio. Don Antonio, su un'ammentu de sa die oe a tie puru. Bene, serramus sa su concorso cun s'ùrtimu poete Fernando Piras, abitat a Ollolai ma est de Nulvi. Un'aplauso. Abbasciademi su cosu ca eo puru so sardu. Tue hai pagu ite riere? Ello. Va bene, bonasera a totu, ben'apidos. Eo puru so cuntentu un'atera 'olta non che voi de partecipare a su. Cosa de de su babbu 'e Marieddu. E in tanta tristresa eo, daghi so tristu in genere fatto una cosa, mi leo sa macchina o in cumpagnia o calchi 'olta puru solu e mi fatto pagos giros, quindi m'abbaido sa Sardigna nostra bella e apo iscrittu custa poesia. B'at in Sardigna Ja s'intendet? B'at in Sardigna montes e pianura e unu mare color ismeraldu, s'orgogliu est de ogni sardu unu regalu de mama natura. A destra subra bi est sa Gaddura, Monte Limbara faghet baluardu, a manu manca matessi sa zona s'amada terra mia de Anglona. De Candaleris bi est sa Faradda, che innui fimia a mesaustu, sa ziminadda faghen arrustu, milli costumenes sa cavalcada. Tattari mia ses gai fentomada, si ti che lasso non mi paret giustu, pro cussu deo como ti onoro, ca tota vida ti apo in coro. De Platamona est bellu su mare, falan da Sossu a fagher su bagnu, Totu sa zona 'e Tàtari Mannu sos binos bonos b'at de assazare, ca est sa Romangia de fentomare. Dae Poltudurra como ogn'annu turistas andan faghen a gara, dae Istintinu bido s'Asinara. Adiosu naro a Poltudurra e no isbaglio mi naro a s'ispera, che leo s'istrada de s'Alighera pro 'idere totu cheret chi curra e atraessada tota sa Nurra In sa marina drommo istasera. A la girare no est unu giogu, coros m'isettan e meilogu. Totu no poto, no las fentomo, ca sun medas ch'apo in coro, issegus no lasso su Logudoro e apo detzisu bi passo como, ca m'est comente torrare a domo. Sa limba mia chi tantu adoro, sa limba sarda chi est un'ispantu, in poesia, faeddu e cantu. Tando che torro cue in costera e pro mirare mi frimmo onzi tantu. Sun de bellesa logos de incantu, pintare los dia si b'at manera. Zente ospitale, de coro sintzera, miraculu paret de calchi santu. Però saludo ca devo andare, apo ateros logos de visitare. A Macumele lu 'ido acante, est de su Marghine sa capitale, si no bi passo nde lis paret male, cun sa Pianalza no est distante, no comporo e bendo, no so mercante, coso cun filu e chentza didale, coso unu filu a Sardigna mia, unu bellu capotto 'e poesia. Su Montiferru postu a ponente, bido marinas de Cuglieri e Bosa, no las cumpido totu sas cosas, do unu saludu amada zente, bos giuto in coro e in sa mente, comente in mente apo s'isposa. Piangher no piango e isto mudu, cun dispiaghere do su saludu. A Nugoro passo cun allegria, paret chi inie sia naschidu, de Grascia 'Eledda b'est su nidu, Fitianu che so che in domo mia. Dae s'Ortobene cosas bidia, sonniende paria e fui ischidu. Su Montalbu 'idio, ite bellesa! A sa Sardigna s'anima est presa. Marinas ispantu e galania, s'istiu pienas sun de turistas, s'ierru imbaran pius tristas sun sas ispiaggias de Baronia. Ma dulche m'est sa malinconia. Lagunas umidas e pibiristas, pessamentu passa, torro a biu, ca isco chi lestru torrat s'istiu. Barbagia e Ozastra tenen montes, cue sa natura b'at fattu chimentu, isculturas fattas nie e bentu, baddes funguttas sun postas de fronte. De Flumendosa naschen sas fontes, Amus s'Elicona in Gennargentu, dae inie rimas falan che rios iscritas dae sos poetas mios. De Montes Desulos est sa reina, nadias dadu at Montanaru, lughes poeta ancora che faru, cun Mereu lassadu azis s'ormina, cussa zenia bella muntagnina. Tonara turrones de sabore raru, de buscos bido e binza Simai, Piaghere meda, so Mandrolisai. Che torro a mesu su barigadu, a sa basciura so falende creo. E dae s'altura bido s'Omodeo, biddas e logos apo bisitadu. Su Tirsu mannu in cue an pasadu, in ojos tanta bellesa che leo. Totu su ch'ido lu fisso in mente, de sa Saldigna non lasso niente. Dae cussas puntas bido lontanu, Nuraghe Losa miro e Abbasanta, sa cuntentesa como est tanta, miraculos d'abbas de Fordonzanu. M'isettat como puru Aristanu, pianura e mare s'oju l'ispantat, m'incamino posca pianu pianu sas fertiles terras de Campidanu. Marmilla saludo cun Sarcidanu, abbojo mi lean a manu tenta, Parteolla Gerrei paris Trexenta, e damus nos sardos totu sa manu, chi nos assistat Deus soberanu. Sa zenia nostra sempre cuntenta pro chi in Saldigna semus naschidos, in cunsigna l'amus de preferidos. Quirra Sarrabus sutta Oriente, unu mare bellu in Costa Rei, chi ti cussizo, lestra anda bei, balanzas meda non perdes niente, ca est ospitale tota sa zente, dae dae Muravera passa a Burcei, Villasimius como est famosa, solu no bi andes ma cun s'isposa, mares e montes, Sulcis Iglesiente, si costa costa leo camineras, In cussos logos in milli minieras abbandonadas b'at pius niente. Pedru e Antiogu naran presente, s'iden giaras dae sas costeras. A chie falo passat Teulada, su coro pienu Saldigna amada. Unu continente, so minoreddu, non resesso tota a ti cantare. Chelzo una vida a ti visitare, Dante no so, so ca so ca solu poeteddu. S'ultima tappa fatto in Casteddu, est un'incantu custa tzitade, sa terra nostra no immentigade, eo bos saludo, mi sa capitale. Grazie Fernando, e cun Fernando amus finidu sas poesias e quindi cantu isciana sa giuria a nos narrere chi at binchidu, su chi an inchidu, andamus adenanti cun s'intrattenimentu e giamo a Lucia Cherchi e a Bruno Bidacciolu. E allora come promesso vi, vi avevamo annunciato un disco, il disco è finito, il disco è finito. Anna Maria, guarda sulla borsa, ne porti uno per vederlo. Eh, ne abbiamo portato tanti stasera, però ancora non, non li mettiamo in vendita, questi saranno regalati a chi offrirà qualcosa per piantare gli alberi, per andare avanti con la poesia. Qua manca ancora una lavorazione che sarebbe la bustina. Ci sono nostri sei pezzi, eh Bru? Tra i quali cinque nostri, autori e compositori, noi due. E spero che vi piacciono perché alcuni ve li facciamo sentire stasera. Li mettiamo a disposizione per Ce l'ho ma c'ho solo rispetto adesso. In modo che, che avrà un piccolo gruzzoletto per portare avanti questa associazione che a noi sembra abbastanza seria e, e molto, molto interessante. Quindi speriamo viva la lingua sarda, viva gli alberi e viva Mario. E viva Mario, sì. Allora tutto è dedicato per il padre di Mario. Ecco, questo brano invece è dedicato per la madre di Mario, Questa la va quale l'ha scritta lui e noi l'abbiamo musicata. Musicata, eh, sì, e nota per nota, credete, non essendo dei grandi musicisti, eh, abbiamo fatto quello che abbiamo potuto, che abbiamo potuto fare. Spero che vi, che, che vi piaccia. No. Vabbè. Va, andava bene lo stesso, era una notte magica e ci stava bene, perché oggi è la notte magica. Eccola qua, questa è intitolata A Mama, scritta da Mario De Montis, musicata da Bruno, melodia mia. Una notte mi sono sognata, ho detto corri a portarmi il telefono. telefono che devo fischiarmi la canzone, erano le 3 di notte. Ha detto questa è scema. Eccola qua. Ci siamo, eh? Cantas premuras e attenzione, cantas Cantu m'as dau chene detzire, cantos carignos, cantas fusiones, cantas tribulias, cant'amore, chin s'animu 'onu mai arrabbiadu. Che fiore m'as pesadu, Dendemi lughe e calore. Tue sa vida m'as donadu, die pro die, contivizadu m'as. Pro mannu essere unu cras e a sighire su chi m'as imparadu. Che pianta m'as adderettadu, dendemi una sana currezione, pro non leare feas direziones, dai ventos malos m'as accucuadu. Che fiore m'as pesadu, dendemi lughe e calore. Tue sa vida m'as donadu, die pro die, contivizadu m'as. Pro mannu essere unu cras e a sighire su chi m'as imparadu. Frutos bonos como apo seperadu. Grazie pro s'amore chi m'as dadu. Grazie mamma. Tue sa vida m'as donadu, die pro die, contivizadu m'as. Pro mannu essere unu cras Ne ho, ne abbiamo stampato un po' con Bruno. Rompiamo il silenzio con un altro brano. Vai con la pala. Sì, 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 va. Alcuni brani che troverete nel CD, fatti sempre da noi. E adesso facciamo largo perché cominciano i balli. Luna piena, la tua luce dorata illumina la Intanto una voce lena e sincera, tremendenta lufuria e cresce poco piena. Ci sarà una notte a te gradita, aiuta la della vita. Ai ai ai, quando l'amore chiamano aspettare. Ai ai ai, perché l'amore tu non puoi firmarlo. Ai ai ai, la cattività non mi Ascolta le parole che nasce nel tuo cuore, padre che insegna a me che sa ruba l'amore. Quando la luna bianca sai luce, e veduto lo rio che fa la rete. E dico che stiamo por reale, e mi domando se questo sarà il vero amore. Amare chi la sera è già finita, voglio ricambiare questa vita. Ai ai ai, quando l'amore chiamano aspettare. Ai ai ai, perché l'amore tu non puoi fermarlo. Ai ai ai, la cattività non ti firma. Ascolta le parole che nasce nel tuo cuore, padre insieme a me che sta roba d'amore. Bella salsa, eh? Vi faremo ballare. Ai ai ai, la cattività non ti firma. Ascolta le parole che nasce nel tuo cuore, padre insieme a me che sta ruba d'amore. Ascolta le parole che nasce nel tuo cuore, padre insieme a me che sta rumba d'amore. Grazie, grazie. Grazie a Lucia Cherchi e a Bruno Pidaccioli. Lo ringraziamo come associazione Allo Simbolo che avete questa canzone che nos ha fatta a mamma, della picritta, però essa l'hanno data una melodia, l'hanno cantata e l'hanno scritta sa SIAE. Quindi chi la compra con il CD può essere un aiuto all'associazione. Esatto. Però penso che non è Lucia con precisione. Noi volevamo regalargli i soldi e aspettando una lettera dall'Inps che non arriva per portarci i soldi e gliel'abbiamo regalata lo stesso. Cosa vogliamo fare? L'Inps non ci passa soldi? Sto scherzando, sto scherzando, però l'abbiamo fatta di cuore e quindi spero che questo disco voli, voli alto per la mamma. Speriamo bene, dai. A cantare. Va bene, grazie, buona serata. Grazie, buona serata. Bene, ancora non sono pronto, quindi io chiamo a Teresa Muresu, che è una giovane de Ossi, che è appassionata de, de poesia e legge poesia de su babbu. Su babbu puru si naraiat Giagu Muresu e fut unu poeta bravu de Ossi e at apiu su meritu, comente già bos aimis nadu in un'atera occasione, de aer inventadu su concorso a premiu de su Comune de Ossi chi at lompidu barant'annos ocannu, beru Terè? Grazie, saludos a totu. Cust'annu infati barant'annos su concorso de poesia chi chi at ideadu babbu in su millenoighentosotantabatoro. Grazie Mario de custu ammentu, est una serada de ammentos. Deo so inoghe istasero, Mario m'at invitadu, non so in gara, però Mario m'at invitadu po leggere appuntu una poesia de babbu e quindi cherzo onorare s'ammentu de tiu Serapiu Monte, su babbu de Mario, e funi meda amigos cun babbu e quindi mi faghet meda piaghere. Deo istasero apo seberadu una poesia de babbu, est una poesia chi babbu aiat aiat iscritu cando insomma su tempus fut passadu e fut fatende unu pagu su contu de sa situatzione, fut Prova? Ci siamo. Bisogna sollevare il volume? Appena appena. Dai, va bene. Va bene. Allora, scusate, vuoi parlare in italiano? Continuo a parlare in sardo. E, boh, finende, chi bos cherzo leggere una poesia de babbu, apo seberadu custa poesia, e chi Babbu at legidu, at iscritu custos versos cando fut ormai mannu, fut fatende unu pagu su contu de sa situatzione, però m'est piachida, m'est piachidu de seberare custa poesia, poite est una poesia meda serena e quindi bos la legio, non bos non bos anticipo nudda, ecco, la legides e poi sa poesia est comente ognunu la interpretat E quindi ognunu la faghet sua. Sos versos sun custos, deo bos los leggio. Currende in annos. Si rivolgit a mama chi si naraiat Vittoria e narat goi. A ti l'ammentas, Vittò, de sos vint'annos chi t'apo domandadu pro isposa? Ma deo t'ido sempre in cussos pannos, innamorada sempre, affettuosa. Deo puru no t'apo trascuradu cun sos risitos pienos de amore, sempre a facca ti so istadu in totu custos annos che fiore. Sa vida passizera est dende 'olta. Amus leadu como sa falada. Su tempus est andende a briglisolta, sos annos sun currende a s'ifrenada. Ma nois, cun sas redinas in manu, guidamus umpare custa vida in su modu possibile e galanu, che una primavera fiorida. E superamus sempre custa sorte chi nos est toccada cun tres fizas. Custa brama tenimus tantu forte pro custos nebodeddos contivizas. Su tempus cun amore manifestas, guai chi non benzant ogni die totu umpare in domo, sempre in festa, riunidos a pranzo a mesudie. La cantaisti sempre sa cantone chi non torran pius sos vint'annos. Gai tota sa generatzione, bene o male, tramontan sos annos. Giagu Muresu. Grazie Teresa per questa testimonianza bella per Giagu, Giagu est unu grande personaggio ossesu, at dadu meda a sa cultura ossesa eh. Meda meda. Fut unu grande appassionadu de poesia. E custu concorso de poesia appunto chi ormai cust'annu lompet barant'annos est una una criadura sua, est una cosa insomma chi nois bi tenimus a la tennere insomma sempre attiva E in custas dies infatis si podent mandare sas poesias po su concorso chi s'at a fàghere sa premiatzione, nd'aprofito po lu nàrrere, insomma, sas poesias cherent mandadas entro su vinti de entro su trinta de làmpadas e sa premiatzione s'at a fàghere su vintibator de otobre a sa chimbe de sero, est già totu cantu fissadu, quindi mi raccomando partecipade partecipade a custu concorso chi est una cosa bella. Ca bi partecipat paga zente ultimamente, s'annu passadu però. Eh si, ultimamente va bè su Covid siguramente at at creadu unu pagu de si, però Como semus iperemus chi sa cosa mezoret po totu e auguro auguro po custu concorso chi Mario, custa est già sa segunda editzione de su concorso de poesia de su babbu de Mario e fato tantos augurios chi custu concorso veramente potat andare a denanti po tantu tempus e sos partecipantes potan essere sempre pius numerosos. Augurios dae coro. Grazie. Grazie Teresa. Speriamo bene, comente apo nadu a comintzu, nois semus semenende ranos, ranos de identidade sarda. Isperimus chi atican, nois bi proamus. No. Grazie a totu, bonasera e buon proseguimento. Grazie ancora Teresa. Bene, mancat pagu a iscire chi at binchidu e si Emanuele non cantat un'atera cantone Lu ringratziamus e da poi ch'at binchidu. Da qua, su quel tavolo. Caminende manu tenta in sa corte tua respirare in su mare un'aera noa lassa istare sos peus affannos s'allegria benit sola sola ocannu. Non l'ismentighe ses naschidu in sa terra mia antiga e bella su mezu chi s'agatta via longa e tribulada est s'istoria de sa zente chi cust'isula at lassadu pro su continente totu cussos chi bessini a fora isperana una die de torrare l'an lassada pro andare in bonora fun costrintu e la devian lassare si Deus cheret in camminu s'acontzat barriu sos pitzinnos torran a domo issoro e sa mama non pianghet pius. dian lassare. Si Deus cheret in camminu s'acconzat barriu sos pitzinnos torran a domo issoro e sa mama non pianghet pius. Si Deus cheret in camminu s'acconzat barriu sos pitzinnos torran a domo issoro e sa mama non pianghet pius, non pianghet pius. Ah, ok. Fizu meu, pone fattu a mie chi su nomen meu deo apo dadu a tie, fizu de babbu. Sa vida non est tota fiore in custu mundu nostru bi sun meda dolore fizu 'e sa terra canta cun a mie balla su ballu tundu balla tota sa die canta pitzinnu de amore fizu 'e su coro meu canta una bella canzone tue ses su fizu de Deu e canta pitzinnu de oro su sole in mesu a su nie tue ses su fizu 'e su coro tue ses sa vida pro mie. Grazie Emanuele. Ok, e como est arribadu su momentu de s'ora de si narrer is chi ant bintu. Però arregordai sempre su chi at nau, como non m'arregordo chie l'at nau prima, Benius a inoghe po bincher calicuna cosa, ma a sa fine aus bintu totus is chi seus inoghe, non nc'at pigaieddu comente una partecipatzione da chi aus bintu totus. Sigomente custa 'orta funt istados generosos cun is sponsor chi ant crèfiu agiudare a Marieddu e funt totu sponsors de atividades de Ossi, quindi aus potziu aus potziu fàere calicunu prèmiu in prus. Quindi tzèrrio is mentziones chi funt tres e funt Sandra Paddeu, Gigi Angeli, e Gavino Marmellata. Prego. Beni a inoghe pro che ritirare is prèmios. e una unu siccheddu 'e 'inu propriu. Gigi! Si mancat Gigi Angeli a s'appellu. Aio! Sempre cun bois so 'inchidore. Che onore! Una menzione a tie. Per affrontare il viaggio. Cherides narrer carchi cosa pro custu segundu cuncursu de s'Ala Piemonte? Allora, ammentare, ammentare unu poeta ossesu l'amus fatu in un'atera occasione ammentende nde doighi, ammentende nde doighi, s'Ala Piemonte fut puru in cussos doighi, però comente in dogni logu bi sun sos poetas chi ndi essin a pizu da poi Siguramente puru in Ossi non sunt doighi ebbia e quindi a los ammentare est a los fagher vivere cun nois, custu l'apo sempre nadu e sempre pensadu, ca ognunu 'e nois morit solu a da chi 'enit ismentigadu, fin'a cantu 'enit ammentadu est sempre sunt sempre 'ios cun nois. Sandra, carchi cosa? Eo ringratzio a totus de custa bella occasione de nos poder riunire semper, apo nau, est apo acattau un'atera familia benende a inoghe, semper bellos sorrisos, bellas istrintas de manu e E preco de poder partecipare ateras medas bortas pro ammentare babbu tuu, Mariè, e totu sos poetas de Ossi, comente at nau prima, ca 'ini medas, est giustu ca non bi morin gasi, si nono si nde sun mortos a beru, imbetzes a los ammentare los mantenimus vivos, comente est nande Zio Gavino. Sempre, sun sempre 'ios cun nois, finamenza chi cando 'enin ammentados, morin solu cando 'enin immentigados, tando morin, fina a chi 'enin ammentados sun cun nois e so segurissimu chi so seguru chi totu sas pessonas chi cherimus bene sun 'ias cun nois fina a cantu los ammentamus. Grazie Mariè de totu. Ma eo creo chi siet unu festival, amus a nàrrere, pro ammentare. Su de ammentare, primu 'e totu, est sa poesia. Cioè, quelli che sono i concorsi, i concorsi sono attivi e rimangono tali perché perché si fa poesia. Poi chiunque l'abbia fatta o lo stia facendo non ha importanza, ha un'importanza relativa. Ciò che conta è la poesia. E la poesia comprende che cosa? L'affinare della lingua, mantenere in piedi la nostra espressione. E siccome la poesia non è statica, ma si rapporta a ciò che avviene giorno dopo giorno, e pone in evidenza che cosa? Pone in evidenza le sostanze che vengono espresse o in rima o in verso sciolto o in verso libero, che però no fondano, danno corpo e sostengono la poesia. Questo è il principio di un concorso e questo concorso mantiene in piedi la poesia. Grazie. Ecco, e como giotas is mentziones su tertzu prèmiu a Francesco Cambicano de Patada. Est istranu a intendere a Francesco a narrer ca ddi fait frittu. Bosatrus feis is omines fortes, ma. Su terzu premiu. No, issas ti dd'ant giau. Una giurra. Gratzie meda comunque a parte sas buglias m'at fatu piaghere a bennere istasero puru, ringratzio a Mario, a Dolores e a Rosa pro s'impignu chi bi ponen e ca sun de ammirare de abberu. Gratzie meda, ateros annos mezus. Gratzie a tie Francè. Segundu Giuanne Villa. Giuanne Villa est cabude de sa chistione posta dae inoghe. Sa poesia 'e Giuanne in effetti tocat un'argomentu veramente importante. Ci voleva. Unu gratzie a totu, gratzie a sa giuria, gratzie a totu sos chi sezis 'ennidos a inoche, alas in bolu, e mi 'achet piaghere, insomma, a esser torra premiatu, est, namus, su pretziu chi datzes a sas operas chi fatumus a custos cuncursos. Eo lu torro a narrer, a chent'annos Maria. A totu. Grazie. Su primu premiu benit giau a Gavino Arca de Codrongianos. Tando, gratzie, ringrassiamus Alas in Bolu e a totu cantos sos poetas chi sun bennidos e a totu sos chi an partecipadu. Non mi l'isetaio mancu de mi premiare goi, comunque gratzie a totu a sa giuria, su pius e a totu. Gratzie e ateros annos menzus a l'ammentare chin saludu e fortuna totu cantu. Gratzias a Gavino e a totu sos poetas chi an partecipadu. Deo aia promissu chi cantaiat un'atera cantone Sandra Paddeu cun Paolo, però mi paret tropu tardu, tropu frittu e lu lassamus a un'atera occasione, dai. E nois nd'aprofitamus po ringraziamus a totu, totu sos poetas chi sun bennidos dae lontanu, dae vicinu, ringraziamus sa giuria, Antonello Correddu chi nos faghet sempre sos video e e a Massimo Meloni e a Gianni Spanu chi benin a cantare, in pius nos dan una manu puru a a tennere totu sa s'audio dai naramus. E nois pensamus de aer fatu carchi cosa bona e giusta e bos damus s'apuntamentu a ateras ocasiones chi bos amus a narrer pius adenanti. No bos ch'andedes chi sunt benzende sa pizza cadda cadda in pius b'at atera cosa 'e mandigare. Fatto saludare a Rosa e a Dolores. Gratzie a totus e ite si naro, ateros annos menzus e in salude. Adiosu. Gratzie a totu, eh, gratzie, gratzie pro sas poesias chi fin una pius bella de s'atera, gratzie, gratzie a chie at cantadu, un'ispantu, bravu in meda, gratzie. Ajò como a mandigare unu mossu. Gratzie ancora a totu, a mezus annu.